Bapak cenanya ngariungkeun hidup sararea teh. Cita-cita Bapak mah hayang 52 hiji cenah. Hayang engke teh jaga dipanggihkeun euy di surga. Maknya cenah ari urang ari palebah ulin cenah nya ngabring gitu kan. Itu aya nu tinggalin teh kan aduh meni embung tinggalin teh piraku ka surga. Nya engke mah moal bisa abring-abringan kewe dipanggihkeun. Tasing yakin sabab naon? Ada teu bareng paehna ge. Balikna ge teu bareng. Ieu heula itu heula kan teu nyaho teu apa. Matakna dipanggihkeun. Engke teh da moal besek neangan oge. Kalah capek neangan teh aduh ka mana nya euy budak urang. Loba jelema teh triliun. Nya uyak jelema teh wah. Neangan budak da moal kapanggih. Pan ari geus ngaji mah nya ditujukeun ayat ieu jongjon. Jongjon we. Geus moal neangan anak, geus moal neangan pamajikan, geus moal neangan adi lanceuk geus ayat ieu tepi kanu hate mah cek urang teh engke panggih. Lamun sa iman, sa frekuensi keimanan, satu frekuensi sa akidah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliya mursyida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله أما بعد عباد الله جزاك الله hadirin wal hadirat jamaah Masjid Asy-Syifa yang insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Pertama-tama, marilah kita senantiasa mengungkapkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala hingga malam ini, malam ke-18 Syawal 1444 Hijriah atau bertepatan dengan 10 Mei 2023. Kita masih diberikan jatah usia, kita masih diberikan keringanan langkah menuju tempat ibadah salat Isya berjamaah, kemudian dilanjutkan mengkaji ayat-ayat ilahi. Semoga upaya kita mendapatkan keridhaan dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Salawat beserta salam semoga tetap tercurah limpah kepada junjungan alam yakni habibina wa nabiyina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa kepada keluarga-keluarganya, kerabat-kerabatnya, sahabat-sahabatnya, itba tabi'ut tabi'in hingga kita semua selaku umatnya yang tetap setia mengikuti jejak langkahnya hingga kita semua mendapatkan syafaatnya. Amin.
ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, pada kesempatan yang sangat berbahagia ini, ya, marilah kita renungkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita selaku hambanya untuk berusaha sekuat tenaga, ya, sekuat kemampuan kita, supaya kita, ya, mampu menjaga diri kita masing-masing dan keluarga kita masing-masing dari ancaman api neraka kelak di akhirat. Bahkan, ya, seiring waktu dan berkembangnya, ya, zaman, ya, saat ini, perkara-perkara yang akan, ya, menghalang-halangi program, ya, keluarga kita masing-masing untuk menyelamatkan diri kita dan keluarga kita dari api neraka, ini banyak rongrongan dari semua pihak. Ya. Banyak yang merongrong, terutama, ya, setan la'natullah alaih berjanji bahwa summa la'atiyannahum, kemudian akan aku datangi mereka, min baini aidihim wa an sama'ilihim, ya, baik di samping kanan, di samping kiri, di depan, di belakang, itu terus akan aku datangi. Berarti itu adalah sikap yang masif, ya, syaitan, ya, tidak henti-hentinya untuk menghalang-halangi manusia jadi dari jalan yang benar, terutama, ya, ketika kita mempunyai program yang utama setelah Idul Fitri, setelah, ya, kita memasuki Syatul Syawal ini, kita tentu harus punya target program, ya, yaitu targetnya ketika Idul Fitri kembali kepada fitrah, kembali kepada bersih di setiap keluarga kita, maka kita harus mampu menjaga fitrah itu. Harus mampu menjaga fitrah. Nah, bagaimana cara, ya, supaya kita mampu menjaga fitrah kita selaku manusia? Karena fitrah manusia itu, ya, ketika Allah ciptakan, maka beserta dengan fitrahnya, yaitu bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah fitrah manusia. Ya, fitrah manusia mah bertauhid. Artinya apa? Mengimani bahwa Allah itu ada. Semua bibit-bibit iman itu disimpan di dalam hati masing-masing manusia. Ya, disimpan bibit-bibit iman. Ya. Namun kemudian apakah bibit iman itu akan dia siram, ya, atau bahkan si bibit iman itu dibiarkan sehingga merana, bahkan tidak sedikit keimanan akan sirna, mati dikarenakan tidak disiram dengan siraman rohani, siraman Quran. Nah, Quran ini ibarat, ya, air, ya, karena Al-Quran diturunkan dari langit. Sebagaimana hujan diturunkan dari langit, ya, ketika hujan turun dari langit untuk menghidupkan tanah yang mati, nah, demikian pun Al-Quran diturunkan kepada hati manusia, yang mana hati manusia itu yang pada mati seharusnya pada hidup dengan disirami dengan Al-Quran. Nah, maka sebuah renungan bagi kita, ya, di awal bulan Syawal ini, pertengahannya sudah nisfu Syawal sekarang. Nisfu Syawal.
Kan kalau kemarin nisfu Sya'ban, kemudian nisfu Ramadan, setengah tahun, setengah bulan. Maka sekarang nisfu Syawal, sudah hampir setengahnya lebih ya kita memasuki bulan Syawal. Maka mari kembali kepada ya fitrah diri kita masing-masing, yaitu kembali kepada mengingat tugas kita selaku manusia adalah tetap semangat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan seiring ya berakhirnya bulan Ramadan maka pudar pula amalan-amalan kita, nauzubillah. Ya. Maka sekali lagi kita ya diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui ayat-ayat Allah bahwa setelah kita memasuki bulan Syawal ya keluarga kita ya kita jaga diri kita ya, awal daripada contoh bagi keluarga kita, maka jaga diri kita masing-masing dan keluarga kita masing-masing dari api neraka, supaya fitrah yang telah diidkan, yang telah dikembalikan sesuai dengan fitrah manusia, berarti kita dalam keadaan bersih. Ya, mari kita mengingat kembali bahwa kita harus mampu menjaga diri kita masing-masing dan keluarga kita dari api neraka. Ya, kita awali perintah Allah Subhanahu wa taala kepada kita selaku hambanya ya dengan Quran surat 66 ayat ke-6. Ya, surat 66, surat At-Tahrim, ya, surat At-Tahrim 66 ayatnya ke-6. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة أنفسكم وأهليكم وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ الناس والحجارة ملائكة غلاظ عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Sadaqallahul azim. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka, yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Penjaganya malaikat-malaikat yang kasar dan keras, yang tidak durhaka kepada Allah terhadap apa yang Dia perintahkan kepada mereka dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkan. Ya. Shadaqallah. Kita simak tafsir ayat ini. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan orang-orang yang beriman agar menjaga dirinya dari api neraka. Yang di dalam neraka itu, kata Allah dalam ayat ini, bahan bakarnya terdiri dari manusia dan batu. Maka dengan taat dan patuh melaksanakan perintah Allah, mereka juga diperintahkan untuk mengajarkan kepada seluruh anggota keluarganya. Agar apa? Agar taat dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala untuk menyelamatkan mereka dari api neraka. Kenapa? Karena keluarga merupakan amanat yang harus dipelihara kesejahteraannya, baik jasmani maupun ruhani. Ya. Maka di antara cara menyelamatkan diri dari api neraka itu caranya ialah tetap mendirikan sholat. Ya. Tetap mendirikan sholat. Nah, makanya kenapa di bulan Ramadan kita dididik, ditarbiyah selama sebulan penuh, kita dididik, ditarbiyah. Begitu keluar dari madrasah Ramadan, seharusnya itu ada bekas-bekas pendidikan. Bukan malah jadi leungit gitunya. Melempem merdeka jika anu balas dendam, capek cenah. Itu capek. Itu ya. Nah, justru jadikan Ramadan itu adalah Ramadan yang berbekas. Gitu. Terutama diri kita sancan kanulian. Ya. Cing, iya. Iya kepala keluarga. Berarti kepala keluarga kudu jadi contoh. Harus menjadi pionir. Ya, harus menjadi qudwah. Menuntun. Nah, ini yang perlu kita ketahui bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya beliau menjadi uswah. Naon uswah teh? Contoh. Uswatun hasanah. Contoh terbaik. Tetapi juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai qudwatun hasanah. Uswatun hasanah, contoh yang baik. Qudwatun hasanah, penuntun yang baik. Tuntunan yang baik. Jadi bukan Rasulullah bukan hanya nyontohan hungkul, tapi menuntun. Maka tuntunlah diri kita, tuntunlah hati kita untuk tetap istiqomah. Paksakeun teh bismillah. Dan ngagugu horea mah, gitu teh horea mah tuluy. Maca Quran anu tadina
Ramadan mah meuni ditarget hayang khotam. Begitu Syawal eureun we. Yasin deui balik deui ka Yasin. Ya. Begitu Ramadan, kenapa? Ketika dididik bulan Ramadan kita mampu bangun jam 3. Tapi sabulaneun. Geus dirinya mah hese we jam 3 teh. Ngolaek. Allahu Akbar. Padahal dididik tah sabulan teh. Madrasah Ramadan. Kuduna mah hasil didikan teh anu tadina biasa jam 3 teh ngorejat deui kan gitunya. Beda urusan. Beda urusan anaknya. Allahu Akbar. Nah, berarti dalam rangka menjaga posisi fitrah berarti diri orang oge kudu dijaga. Amalan-amalan yang biasa kita amalkan di bulan Ramadan bukan malah hilang seiring perginya, pudarnya, gitunya amalan kita seiring hilangnya bulan Ramadan. Ini Ramadan init, amalan orang oge ara rinit kan, jangan seperti itu. Nauzubillah. Akan tetapi tetap ya jaga diri kita dan keluarga kita dari api neraka. Maka kunci daripada keselamatan kita dari api neraka, maka kata Allah, wa'mur ahlaka bis-shalah, perintahkanlah keluargamu untuk tetap mendirikan salat. Perintahkanlah keluargamu untuk mendirikan salat. Berarti ini perintah. Jadi entong urang we gitunya hari barudak diarantep. Itunya urang we berjamaah hari budak diarantep gitu. Jadi mun kitu mah egois, hayang nyalametkeun sorangan we. Teu paduli pamajikanana, teu paduli anakna, teu paduli incuna. Komo geus boga minantu mah. Itunya berarti itunya tugas yang sangat berat bagi seorang kepala keluarga itu ya harus mampu memerintahkan. Kata Allah, wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha. Surat 20, surat Toha ayat 132. Surat 20, surat Toha ayat 132. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan. Mur ahlaka bis-sholati wastabir la nas'aluka rizqan. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Aqibatu lit-taqwa. Sadaqallahul azim. Wa'mur akhlak, dan perintahkanlah keluargamu
melaksanakan sholat dan sabar dalam mengerjakannya. Kami tidak meminta rezeki kepadamu, kamilah yang memberi rezeki kepadamu. Dan akibat yang baik di akhirat adalah bagi orang yang bertakwa. Ya, shadaqallah. Ini di antara kunci, ya, kunci supaya kita dan keluarga kita terjaga dari api neraka. Wa'mur ahlaka, kata Allah ini, ya. Ini Allah yang memerintahkan. Kepada siapa? Kepada kita sebagai kepala keluarga. Wa'mur ahlaka, perintahkanlah keluargamu bis-shalah, untuk melaksanakan salat, wastabir 'alaiha, dan bersabarlah dalam mengerjakan perintah itu. Dalam munte sabar mah bener hayang we ngababuk itu saralat teh. Buang, wah. Itunya kurang-kurang nama. Itu nya mah sing salalabar urang teh mun gitu. Balik deui. Da nya tuh ieu da ayat-ayatna wastabir 'alaiha, dan bersabarlah dalam melaksanakan perintah Allah, benar. Ya, baik menyuruh keluarga kita supaya orang sabar tuluy we ku kasabaran urang gitu nya, nitah teh tuluy we henteu petot-petot. Alah eta Sunda mah teu petot-petot. Ya, terus we urang teh teu eureun-eureun miwarang tak eta berarti sabar urang teh. Lamun geus teu sabar, paduli sakumaha marana. Ya. Ting kumaha marana we lah hirup teh lah. Lieur aing mah. Naon? Gitu di taralitah teh. Ulah cek Allah teh kedah sabar wa'mur ahlaka bis-shalah. Hiji dalam melaksanakan perintah memerintahkannya, yang kedua ketika melaksanakan sholat tidak memang kudu sabar nih. Tong hayang buru-buru anggeus wae sholat teh. Cik atuh sabarnya, Allahu Akbar. Tenang rek ka mana tuh? Cing atuh keur salat oge kudu sabar. Baik sabar memerintah kepada keluarga kita maupun ketika mengerjakannya. Tah ieu aya dua nya makna sabar di dieu teh. Itu. Cek Allah, la nas'aluka rizqo, kami tidak meminta rizki. Bahkan nahnu narzukuka, kaulah kami yang memberikan rizki. Nah, ada pertanyaan nih. Kenapa cenah Allah menyebut dirinya kami? Ya. Nah, ini ada pengertian begini. Ketika Allah menyatakan nahnu berarti kami. Nah, kan ketika Allah memberikan rizki, tante langsung itu melalui si rizki itu melalui makhluk-makhluknya. Makanya Allah menyatakan kami. Ketika Allah menyatakan kami berarti Allah beserta makhluk yang lain. Memberikan rizki mah kudu aya perantara. Perantara calo. Gitu kudu aya perantara. Nah, jadi Allah mah adilnya menyebutnya nahnu. Kamilah yang memberi rizki. Itu melalui siapa? Ya, bisa jadi melalui perdagangan kan gitunya. Kita mengolah gitu dengan dagang teh, Allah gerakan orang membelinya kan gitu. Ya, itu teh kan nahnu cenah kami yang memberi rizki. Itu dengan proses. Wal akibatu littaqwa, dan akibat yang baik itu adalah bagi orang yang bertakwa. Kan ini secara memahaminya begini, kan soke sholat lah cek Allah teh, dan kemah rezeki mah ditanggung walau asal nu bener sholatna. Ya, sholatna nu bener. Itu. Sabab ternyata banyak kasus orang yang terlilit utang
Kasus-kasus yang terlilit utang sampai miliar. Ya. Itu ketika ya memperbaiki sholat, cenanya. Ya, saya pernah membaca buku Kang Saptuari. Ya, jadi beliau adalah seorang trainer, kemudian pengalamannya dina bidang bab riba, dina bab utang piutang pokoknya namanya. Dia sudah punya kuncinya. Itu Kang Saptuari itu ya. Itu dia mengungkapkan pengalamannya ketika dia terus gitu kan beribadah kepada Allah. Ini terjadi. Tenang cenah, saya yang akan memberi rezekinya. Nah, dicaritakeun ku Saptuari teh. Nah, ada sebuah keluarga lah. Si keluarga itu dia disiplin dalam ibadah sholatnya, sekeluarga. Ya. Banyak ini kejadian cenah. Jadi batur mah masih kena tararibra. Ieu mah sebelum subuh geus rame di mana teh udang-udangkeun. Ayo barudak salat, ayo. Jadi jam 4 lah untuk menuju masjid cenah geus ngahurungkeun mobil cenah nya geus ngemanasan mobil gitu. Ya belenyeng da tebih ti komplek cenah gitu ka masjid deh gitu. Jadi dengan disiplinnya itu Allah memberikan jalan rezeki yang ya bisa jadi dimakmurkan karena deket-deket heula jeung Allah tah. Sok wa'mur ahlaka bisolah wastobir alaiha. Lanas aluka rizko. Ya kaulah teu minta rizki. Tapi kaulah bakal rizkian aja. Yakin tuh ya. Gitunya. Ku ngalaksanakeun sholat tepat waktu. Gitunya. Rizki teh kurang. Kan gitu. Nah termasuk ya. Cerita siapa? Yang punya PO Haryanto. Pak Haryanto nya. Eta mah lebih ketat eta mah. Nya saumna, nya salatna sampai ke anak buahna ge lamun teu salat teh nya wayahna we dipecat. Bukan aturan ecek-ecek gitu nya. Ini dalam rangka mendidik. Itu dunungan teh geus bener-bener ningalikeun ya, ieu dunungan salat teh ibadah ya. Nya sampaikan Pak Haryanto mah cenah salat naon saumna ge nepikeun ka sepanjang tahun cenah. Saum kecuali eta Idul Adha, Idul Fitri cenah. Dan naon hiji deui teh jadi tos we cenah satahun teh hanya 3 hari dia berbuka. Itunya. Ya, memang itu adalah itunya mungkin dalil-dalil yang menunjang kepada amalan-amalan itu. Nah ini ya kunci daripada menjaga diri kita ya dan keluarga kita dari api neraka. Maka memang sholat itulah yang akan mampu ya menyelamatkan kita baik di dunia maupun di akhirat kelak. Kemudian yang kedua adalah dengan apa? Dengan terus menerus memberikan peringatan kepada keluarga kita yang terdekat. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Berilah peringatan, elingan, tuluy kerabat-kerabatmu yang terdekat. Berarti saha? Ya keluarga kita, kerabat yang terdekat ya keluarga kita. Ya, buka ayatnya surat 26, surat 26. Ayatnya 214. Surat Asy-Syu'ara surat 26 ayat 214. 14. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzir ashiratakal aqrabin. وأنذر عشيرتك الأقربين صدق الله العظيم. Dan berilah peringatan kepada kerabat-kerabat Muhammad yang terdekat. Nah ini wa anzir, elingan. Terus urang teh kabosan terus ngelingan teh terus kitu anzir ashiratakal aqrabin. Ada sebuah hadis yang diriwayatkan bahwa ketika ayat ke-6 ini turun, asbabun nuzulnya, asbabun nuzul ayat, tawarikhin nuzul ayat. Diriwayatkan bahwa ketika ayat ke-6 ini turun, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu berkata, wahai Rasulullah, kata Umar, kami sudah menjaga diri kami. Dan bagaimana menjaga keluarga kami? Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, larang mereka mengerjakan apa yang kamu dilarang mengerjakannya. Dan perintahkanlah mereka melakukan apa yang diperintahkan Allah kepadamu. Begitulah caranya menyelamatkan mereka dari api neraka. Neraka itu dijaga oleh malaikat yang kasar dan keras, yang pemimpinnya, kata Nabi, neraka itu dijaga oleh malaikat yang kasar dan keras, yang pemimpinnya berjumlah 19 malaikat. Mereka diberi kewenangan mengadakan penyiksaan di dalam neraka. Mereka adalah para malaikat yang tidak mendurhakai Allah terhadap apa yang diperintahkannya dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkannya. Maka dari itu, wa anzir ashiratakal aqrabin, berilah peringatan, elingan terus, elingan terus, elingan terus. Wahai Ali, kata Nabi, jika ya ada seseorang yang mendapatkan hidayah karena dirimu, caranya usabab wasilahna cukang lantaran nanti urang, maka engkau wahai Ali seolah-olah mendapatkan unta merah. Berarti naon? Unta merah teh mun ayeuna mah miliaran eta unta merah teh hargana teh. Jadi wah geus lamun nepikeun ka aya jelema gara-gara urang manehna menang hidayah kitu ku urang teh. Tah urang teh alhamdulillah kitunya boga cencerengan nu gede di akhirat teh. Nya senilai unta merah. Jadi bener lamun teh mah Mang Nur hayang ngajak dulur-dulurna hayang ngajak sah wajar. Udah hayang salamat itu. Lain dengan seukur hayang nyelamatkeun diri, lain dengan seukur hayang nyelamatkeun keluarga. Beh dituna tatangga, beh dituna masyarakat, beh dituna bangsa jeung negara. Kan gitunya. Rasul teh kan kitu. Di hal terkecil heulanya. Terus spiral kan gitunya. Terus gitu depikeun ka gitu. Nah, ya, saya pun demikian mempraktekkan ku anfusakum wa ahlikum naro, mempraktekkan surat 66 ayat 6 ini dalam rangka menyelamatkan diri dan keluarga. Itu ada pembinaan di keluarga masing-masing. Ya, ini harus dipraktekkan di keluarga kita. Jadi Pak Upen anu hayang salamet lain urang wae beureunya keluarga urang hayang saralamet. Nah, itu kan bagaimana caranya supaya terbina keluarga kita masing-masing. Jadi ada amal jama'i nya. Amal jama'i ayeuna teh yeuh urang teh beramal berjamaah. Nya, ada oge amal infirodi di rumah masing-masing. Amal jama'i dan amal infirodi.
amal jama'i urang berjamaah secara di masjid, amal infirodi, maka ya kita beramal infirodi teh sewang-sewangan gitu cek Sunda mah. Masing-masing jeung keluarga masing-masing gitu. Eta amaliyah infirodi. Amaliyah makani. Ya, amal makani, amal di tempat orang. Itu. Ya, ini harus punya target ya, berkembangnya pemahaman kita, berkembangnya ilmu pengetahuan kita, dan berkembang pula dalam praktek. Ya, itu. Keun we cek paribasana tong waka ondang-ondang nu loba gitu. Geus we urang we kumpulkeun we. Orang gitu nya jeung barudak ngumpul we ngariung sok kupingkeun Quran. Itu sok ayat-ayat ini sampaikan bahwa perintah Allah ini harus sampai gitu. Ya, kepada keluarga. Dalam rangka apa? Dalam rangka menjaga supaya ketika disebutkan Idul Fitri itu jaga fitrah itu, jangan sampai keluar dari fitrah. Da lamun geus keluar dari fitrah jadi riweuh sararea. Nya keluarga orang geus ditahan begitunya istilahna mah sudah dijaga betul-betul di fitrah teh. Keluar we aya nu keluar dari fitrah kan riweuh sararea. Kalau ada yang keluar dari fitrah waduh kan gitunya. War pokoknya mah wah udah. Nah itu. Ya, jadi alhamdulillah ini direkam ya, nanti saya sebar di setiap grup bahwa untuk menjaga Idul Fitri ini, untuk menjaga fitrah kita. Jadi jagalah ya dari diri kita. Ya. Ibda binafsi, mulai dari diri kita. Ibda binafsi. Kemudian wa ahli. Binafsi dengan diri kita, wa ahli dengan keluarga kita. Ya. Kemudian ya, terus aqrabin wa anzir ashiratakal aqrabin. Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha. Terus. Kemudian wa anzir ashiratakal aqrabin. Pepelingan terus urang teu eureun-eureun teu bosan-bosan. Bae ngamak-ngamak paduli. Nu penting mah urang niat lagi hayang nyalametkeun tah. Lamun geus aya niat nyalametkeun urang teu neungludeung Pak. Moal aya ka era, moal aya ka gengsi, bismillah we da niat lagi urang merek nyalametkeun. Eta mah rek ditarima rek teu ditarima sabodo. Itu nu penting aya upaya heula urang. Nah ini barangkali dalam hal memulainya nya sok kudu kumaha. Ya, karena ya suka ada di antara keluarga kita anu agama teh hare-hare, duit we di pikiranna teh duit deh mun ngukut marmot sakalian. Loba duit tah haban we di sararada. Mun di deukeutan teh duit cenah gitu. Elingan ku urang teh. Da urang teh moal hirup salilana. Bener. Urang teh moal hirup salilana. Urang teh bakal maut. Itu. Lain geus pasti eta moal didengena teh ka dulur mah. Alah tong ngobrol nu kitu. Jauh keneh. Allah mana kekerek bisa ngaji sakitu oge kitu. Eta mulai ta dodoja ka urang teh. Paduli aing mah. Hayang niat nyelametkeun we gitu ya. Sabar we Mas Tobir alaiha. Ya, bersabar dalam melaksanakan perintah Allah. Oh bener. Eta teh luar biasa pastilah. Pasti ketika ciragieunya ketika kita menjadi orang baik mah teu aneh. Tapi begitu menjadi peran mengajak orang jadi baik mulai aya reaksi. Ya, eta teh ketika orang jadi baik mah eueuh anu nyisi kudi cek paribasana. Ada orang pribadi. Tapi begitu sudah mengajak kebaikan ya mulai ada penolakan, mulai ada pertentangan, mulai ada olok-olokan. Itu.
Tapi terus orang mah niat lagi hayang naon, hayang nyelametkeun. Nah ini sebetulnya harus dicatat ya, maksudnya dicatat niat bahwa hayang nyelametkeun sekali deh. Urang loba ngomong teh hayang nyelametkeun. Cenah dinya mah gawe teh ngan ngomong heupan. Lamun urang teu ngomong teu gawe. Justru urang teh gaweana ngomong. Aya nu gitunya. Mana mah ngomong we cenah gaweana Justru urang teh gaweana ngomong. So dalamun teu ngomong mah maraneh teu gawe kan gitu. Kudu aya nu ngomong cenah gitu. Nah, seperti itu. Ya, jadi madrasah Ramadan ini ya, madrasah Ramadan yang berlalu itu berarti harus ada bekas-bekas pendidikan, bekas-bekas pelatihannya. Ya. Jadi lamun ceuk bahasa Arab mah pelatihan teh naon? Daurah. Kantos nguping daurah. Eta teh pelatihan. Pami urang nguping daurah. Ada daurah tajwid. Oh, berarti pelatihan tajwid. Ada daurah pembacaan hadis, berarti pelatihan pembacaan hadis. Ada daurah, naon deui pokona mah anu aneh-aneh nguping daurah. Naon daurah teh? Daurah teh pelatihan. Daurah muncit. Pelatihan menyembelih, betul itu. Itu sampai ke alatna ge bener kan? Teu sembarangan alatna teh ternyata ada naon istilah nama aya alat-alat tertentu dari bahan-bahan yang tertentu untuk sembarangan nya nepikeun ka paribasana ngagereseana set kitu teh. Set rampung sakaligus teh. Paingan ceuk nabi nya tajamkan pisaumu. Jadi kan sunnah itu teh. Perintah Nabi kan itu ya. Jadi sekali lagi di dalam rangka kita memelihara ya Idul Fitri, memelihara kembalinya kepada fitrah, maka peliharalah fitrah itu dengan memelihara diri dan keluarga kita dari api neraka. Terus tong bosan-bosan terus. Ada pembinaan di dalam keluarga kita. Ya, sehingga titik pemberangkatannya adalah ingin selamat, ya. Titik keberangkatannya ingin selamat, ya, titik awal ingin keselamatan, maka finishnya, titik akhirnya adalah kita harapkan kita semua ya dipertemukan di dalam surga jeung keluarga teh parangihnya. Alhamdulillah da kitu dipanggihkeun di surga da di teangan mah moal kapanggih. Cek Allah engke di akhirat moal saling teangan. Nah, tapi di surga engke dipertemukan. Nah itu titik finishna teh kudu kapalebah dinya urang teh. Tujuan akhir teh eta. Sangkan kumaha diri jeung kulawarga teh salamat nepikeun ka dipanggihkeun sararea di dalam surga eta. Ya. Itu target kita ya untuk memenuhi perintah-perintah Allah. Ya, sebagai penutup sajalah. Satu ayat lagi, surat 52 ayat 21. Jadi supaya naon? Supaya salamet, supaya ngumpul sararea di surga, dipanggihkeun sararea di surga. 52 surat 52 ayatnya 21. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذِينَ آمَنُوا
اتبعتهم ذريتهم بإيمان والذين بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم بإيمان ألحق ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين كل امرئ بما كسب رهين صدق الله العظيم. Iya, shadaqallah. Tak ieu tujuan orang mah keluarga orang teh saralamat saraya nepikeun ka dipanggihkeun di surga eta we. Sok da teu aya deui atuh niatnya. Niat orang teh hayang nyalametkeun teh hayang kikieuan teh hayang nyalametkeun. Walaupun ya kita dianggap oleh keluarga kita ya anehnya aya nu kieu kitu. Aya nu daekan kieu anehnya aneh da memang barang aneh atuh. Batur mah nu diteangan teh hayang beunghar, batur mah nu diteangan teh hayang sukses dunia akhiratnya. Pokoknya mah tapi kan harus ada orang yang peduli, aya nu ngelingan. Saha deui ari lain urang kan kitu nya ka keluarga teh bismillah we lalaunan gitu. Ti mana heulanya ya. Urang teh nyampekeun teh tinu niat hayang nyalametkeun we bismillah we. Kitu duh. Aya ayat kitu pikiraneun nya teh. Naon ayat naon? Iya gitu tuh kudu dijaga diri jeung keluarga beratnya we gitu. Di dinya keluarga di dieu lain. Kata urang teh duh motak hayang nyalametkeun dirinya gitu. Aneh maneh kan di ajaran teh sesat sama hayang disalamatkeun maneh mah nyebut sesat itu dah itu hariwang itu bisi cari laka ya komo dengar kanu tara salat mah urang boga dulur tara salat waduh kan eta nya naon disebut teh objek dakwah urang teh eta terus objek dakwah kita itu begitu aya keluarga anu agama teh kurang bismillahan we cek paribasana lain hasilnya tapi upaya keun hasilna mah kumaha Allah sebab pasti ada dua kemungkinan anu ngajak mah aya anu ngagugu jeung aya anu nolak aya anu narima jeung anu nolak pasti dua we eta mah urang tong aneh deui nya nanti ada ayat-ayatnya. Orang yang mengikuti kudu kieu, urang teh sikap teh. Nah, orang yang menolak harus begini. Gitu. Jadi orang teh entong gara-gara nolak. Jadi orang amok-amokan, diajak salalamet sama embung, wah jadi riweuh ka urangna deh. Jadi bubar. Sing salalamat.
amak-amakan bae itu digugu wios gitu dah. Ieu mah sakadar ngelingan, sakadar hayang nyalametkeun. Anapun didinya ararembung mah tuh maneh we, ieu ambek urang teh. Sing sabar. Gitu. Ngeulin kurang naon hayang nyalametkeun sakitu we. Itu jadi awana tadi surat genep puluh genep ayat genep akhirna 52 hiji sakitu we. Hayang tas salamet anak incu gitu. Nah ini yang selalu diungkap di pengajian Sitobling keluarga Abah. Nya silaturahmi thalabul ilmi bulanan keliling di keluarga Abah Sobar. Jadi selalu ini diungkap. Bapak cenanya ngariungkeun hidup sararea teh. Cita-cita Bapak mah hayang 52 hiji cenah. Hayang engke teh jaga dipanggihkeun euy di surga. Maknya cenah ari urang ari palebah ulin cenah. Nya ngabring gitu kan. Itu aya nu tinggalun teh kan aduh meni embung tinggalun teh piraku ka surga. Nya engke mah moal bisa abring-abringan kewe dipanggihkeun. Tah sing yakin sabab naon? Ada teu bareng paehna ge. Balikna ge teu bareng. Ieu heula itu heula kan teu nyaho teu apa. Matakna dipanggihkeun. Engke teh da moal besek neangan oge. Kalah capek neangan teh aduh ka mana nya euy budak urang. Loba jelema teh triliun. Ya uyak jelema teh wah. Neangan budak da moal kapanggih. Pan ari geus ngaji mah nya ditujukeun ayat ieu jongjon. Jongjon we. Geus moal neangan anak, geus moal neangan pamajikan, geus moal neangan adi lanceuk geus ayat ieu tepi kanu hate mah cek urang teh engke panggih. Lamun sa iman sa frekuensi keimanan satu frekuensi saakidah jeung urang jongjon urang teh. Ya Allah gitu abdi teh hoyong we jang nyiti Gusti bener pek teh nya. Begitu bray pantos surga dibuka teh. Oh bener ayat ieu teh euy parangih deui. Panggih deui di surga teh jeung dulur. Ngariung kan gitu. Tah eta. Nah inilah kunci daripada ya perintah Allah supaya ya kita dan keluarga kita selamat dari api neraka dan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Itu saja yang bisa dibahas pada malam ini, semoga bermanfaat dunia akhirat. Kita tutup dengan doa kifarat majelis yang akan menghapus dosa kita di majelis ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.